Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. 100 ҫул тата малалла. Канаш районне кӗрекен Сухайкасси ялӗнче Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ участникӗ Еремкин Михаил Осипович пӗр ӗмӗрхи ҫавра ҫул урлӑ каҫнӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗш кунӗ ячӗпе саламлама хисеплӗ ветеран патне Владимир Степанов тата сумлӑ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Михаил Осипович 1918-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Сухайкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1937-мӗш ҫулта ҫара кайнӑ. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ пуҫлансан 1941-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫамрӑка Брест крепоҫне куҫараҫ. Вӑл снайпер пулнӑ. Ранени, контузи, плен. Ҫакна пӗтӗмпех тӳсме тӳр килнӗ Михаил Еремкинӑн. Январь уйӑхӗнче 41-мӗш ҫулта Бреста куҫарнӑ, Брестский крепоҫе. Вара ҫав вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне ҫав Брестский крепостьра служить тунӑ. Вара миҫемӗш кунче-ха вӑл контузин контузит туса ӑна вӑл мӗне плена лекет. Вара вӑрҫӑ илерлӗ кайнӑҫемӗн Германине ӑна концлагерьсене куҫарса пынӑ. Кайран вӑрҫӑ пӗтсессӗн вара ҫав нимӗҫсен военнопленнӑйсемпе улӑштарнӑ вӗсене. Паян сумлӑ ветерана Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлама район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов, Канаш енӗн маттур ывӑлӗ, контр-адмирал Валерий Андреев тата халӑха социаллӑ пулӑшу паракан пайӑн пуҫлӑхӗ Эльвира Яковлева саламларӗҫ. Сире Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Яланах ҫавӑн пек маттур пулӑр. Пирӗн Канаш районӗнче сирӗн пек сумлӑ ҫынсем 10 кӑна юлчӗҫ. Эпир сирӗнпе яланах мухтанатпӑр, сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Вӑрҫӑ ҫулӗнчи ранение пула халӗ ветеран илтеймест, ҫавах вулама юратать. Кӗҫӗн ывӑлӗпе кинӗ ӑна юратса пӑхаҫ. Паттӑрсене асра тытса Анат Сурӑм ялӗнчи Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне ирттерчӗҫ. Ҫак кунах паллӑ фронтовик-поэт Кӗҫтюк Кольцов 103 ҫул тултарнине те паллӑ турӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн корреспондент Марина Баринова каласа парать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чаплӑ ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе кӗҫех 74 ҫул ҫитрӗ. Пӗтӗм халӑх ҫак сумлӑ куна чыслӑн кӗтсе илет. Пире те ҫак уява Анат Сурӑм ялне чӗнчӗҫ. Паян сире пурин те саламлатӑп. Ветерансем юлмарӗҫ пулсан та эпир вӗсем пирки манмастпӑр. Шкул ачисем те паян килнӗ, ял ӗҫченӗсем те. Пурте хисеплӗ ветерансем юнашар лараҫ. Сирӗн ҫемьере яланах ырлӑх, сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Пӗр-пӗрне яланах хисеплӗр. Мӗн тӗрлӗ йывӑр пулсан та пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла пултӑр. Кашни ҫул ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ял-йыш икӗ пысӑк уява кӗтсе илӗҫ. Пӗрремӗш, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Тата ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче поэт-фронтовик Константин Кольцов ҫуралнине те паллӑ тӑваҫ. Подвиг наших прадедов, дедушек, которые, не щадя своей жизни, проявляя смелость и отвагу, отстояли нам мир, оставив его в наследство. Желаю вам светлого, такого же мирного неба над головой, яркого солнца, благополучия во всем, здоровья и всего самого наилучшего. Нумай ҫул та иртмен ӗнтӗ. Кӗҫтюкӑн ентешӗсем тӑванӗсемпе пӗрле укҫа-тенке пуҫтарса ентеше хисеплесе музей уҫнӑ. Ҫак паллӑ ҫуртрах поэт ҫуралса ӳснӗ. Халӑх ӑна юсаса ҫӗнетнӗ. Кӗрсе куракансем стенан кашни пӗрени ҫинче, кашни хӑми ҫинче Кӗҫтюк Кольцов сӑн ӳкерчӗкӗсене кураҫ тата ал ҫырӑвӗсене тытса вулама пултараҫ. Ҫак уява Энтриел шкул ачисем те ҫитрӗҫ, юрӑ юрларӗҫ, стройпа утса савӑнтарчӗҫ, палӑк умӗнче караулта тӑчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Елена Блацева. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ хирне Асхва ял тӑрӑхӗнчен ултҫӗре яхӑн салтак тухса кайнӑ. Ентешсене чысласа кунта ҫулсерен асӑну палӑкӗсене уҫаҫ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Вырӑскас Пикших ялӗнче митинг тата Манӑҫми полк акци иртрӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Вырӑскас Пикших ялӗнчи тӗп урампа Манӑҫми полка хутшӑнакансем утса тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавне аслӑ классенче вӗренекенсем йӑтса пычӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартакансене тата вырӑнти хирӗҫӳсенче пуҫӗсене хунӑ салтаксене халалласа асӑну вырӑнне ҫулсерен анлӑлатса пыраҫҫӗ ҫак ялта. Ҫитес тапхӑрта та часовня хӑпартма тӗллев лартнӑ, вырӑнне палӑртса хунӑ, никӗсне янӑ. Паян ял-йыша паллӑ кунпа саламлама сумлӑ хӑнасем те ҫывхарса ҫитрӗҫ. Митинга ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ уҫрӗ. Со Свинского сельского поселения всего у нас ушло 586 человек. Свои головы сложили на полях битвы 364 человека. Домой обратно вернулись 222. Как бы не было больно, как бы не было жаль, На сегодняшний день в живых не осталось ни одного. Ветерансен йышӗ районта ҫулсерен чакса пырать пулсассӑн та аса илӳ, пархатарлӑх ӑруран ӑрӑва куҫса пырать. Паян та ача сачӗсенче вӗренекенсем патриотизмла сӑвӑ-юрӑ шӑрантарчӗҫ, шкул ачисем стройпа утса хавхалантарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем хӗрӳ пынӑ тапхӑрта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри хӑш-пӗр районсене ҫул тытрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Канаш районӗнчи Пионер агрофирмӑра та пулчӗ. Шупашкар, Йӗпреҫ, Вӑрнар районӗсене пӑхса ҫаврӑнсан Михаил Игнатьев Пионер хуҫалӑхӑн ыраш акнӑ уйӗнче те чарӑнчӗ. Калчасем аван тӗвӗленнӗ, палӑртаҫҫӗ аграрисем. Это реально на самом деле. Лайӑх пулчӗ, хай Вот это так. Предшественник, какая обработка, сроки сева и так далее. Мы с учетом изменений природно-климатических условий, нам надо выработать свой алгоритм действий и предлагать. Понятно, ответственное решение вы сами принимаете, каждый сельхозтовар, но мы, по крайней мере, должны подсказать, где, как мы можем минимизировать ошибки. Где-то около 50 центнеров будет. Да? И теперь программӑсем пур, цифровой земле ҫырса пыратпӑр, дневник агронома пур-ха. Например, Exact Farming, специально уже один из сопряженной программӑсем. Взял куҫрӑмӑр ун ҫине пӗр. Уже агрономсем уже пӗтӗмпех ҫырса пыраҫҫӗ, хӗлле-мӗнле ҫырнӑ, а ҫулла уя тухаҫҫӗ, уйра ҫырса пынӑ, пӗтӗмпех уже пӗтӗмпе системӑра пырса пырать тулса. Малтан халь нумайланса пырать. Исходные данные потом. Да, пӗтӗмпе ҫыратпӑр. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тыр-пул пахалӑх шайне ӳстерес тӗлӗшпе туса ирттермелли ӗҫ-пуҫ ҫинчен ыйтса пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Ҫак хуҫалӑхра хурт-хӑмӑр ӗрчетес ӑсталӑха та аталантараҫ. Ҫӗнӗ йышши вӗллесем те пыл тухӑҫлӑхне ӳстерме меллӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне вӗсен шутне пилӗкҫӗре яхӑн ҫитерме тӗллев лартнӑ. Карас пыла юхтармалли хатӗрсем те ҫӗнӗ технологине пӑхӑнса ӗҫлеҫ. Продукцие сутмалли ҫул-йӗре те палӑртнӑ асӑрхаҫ специалистсем. Михаил Игнатьев малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сӗнӳсем пачӗ. Малалла вара кӑнтӑр тӑрӑхӗнчи районсене ҫул тытрӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Черетлӗ анлӑ канашлу кунӗн йӗркинче ытти ыйтусемпе пӗр танах налук тухӑҫлӑхӗн кӑтартӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кун тӗлне ял тӑрӑхӗсем кирлӗ планӑн 15-20 процентне пухма та пултарнӑ. Район хыснине тултарма тӗрлӗ уйрӑмсенчен укҫа-тенкӗ пухӑвне шута илеҫ. Налук пайӗн кӑтартӑвӗсем ытти ҫулсенчи пекех, пӗлтерет Вера Степановна районӑн пӗрлӗхлӗ бухгалтерийӗн ертӳҫи. Ҫав шутрах вӑл ял тӑрӑхӗсен ӗҫне те асӑнса хӑварчӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулхи парӑмсемпе те ӗҫлемелли чылай. По налогу на имущество и налогу на землю с физлиц еще не наступил срок оплаты. Но в то же время по состоянию на 1 мая имеется большая задолженность за предыдущие годы по этим налогам. Значит, налог на землю задолженность составляет 2 миллиона 935 тысяч рублей, налог на имущество 4 миллиона 190 тысяч рублей, транспортный налог 4 миллиона 600 тысяч рублей. Всего 11 миллионов 705. Паллах ӗнтӗ, тухӑҫӑн пысӑк пайӗ официаллӑ хутсемпе ӗҫлекенсенчен те килет. Малашлӑх ҫинчен шутлакансен ҫакна тимлӗхлемелле, пӗлтерет экономика уйрӑмӗн заведующийӗ Наталия Сивякова. Ял тӑрӑхӗн ертӳҫисем те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлӗҫ. Акӑ калӑпӑр, Шӑхасанта кӑҫал тата 35 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пуласса шантараҫ. Где-то порядка 35 мест, это как минимум в этом году мы должны создать только по швейному цеху. На сегодняшний день работы, косметический ремонт здания, он практически завершен. Ждем завоза оборудования, швейных машин и, значит, будет создан хорошее подспорье и рабочие места. Учитель, воспитатель пархатарлӑ ӗҫӗнче тӑрӑшакансене тӑватӑ номинацире хастар пулнишӗн чысларӗҫ. Ҫулсерен районта иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те ӳссех пырать. Вӗсемпе вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ырми-канми тарӑн пӗлӳ парас юхӑмра тӑрӑшакансем вӑхӑчӗсене шеллемесӗр ӑсталӑхне туптаҫ. Канаш районӗн администрацийӗн акт залӗнче вуншар та вуншар чӑн-чӑн педагогсем пухӑнчӗҫ. Кашниех вӗсенчен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсемпе мелсем шырать. Наталья Петрова Шӑхасан шкулӗнче акӑлчан чӗлхине вӗрентет. Чи пултаруллӑ класс ертӳҫи номинацире вӑл мала тухма пултарнӑ. Йывӑрлӑх ҫук, мӗншӗн тесен ачасемшӗн эпир юлташ пулса тӑратпӑр, пӗрле алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлесе лайӑх результатсем йышӑнатпӑр. Тӑххӑрмӗш ҫул вӗрентетӗп шкулта. Йывӑрлӑхсем пур-и? Халӗ ҫук. Малтанах астӑватӑр-и, ҫак шкула килсе кӗрсен хумхану пулчӗ-и? Паллах, чи малтан хумхану та, йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ, анчах та ӗҫленӗ май вӑл йывӑрлӑхсене эпир ҫӗнсе пыма вӗрентӗмӗр, вӗренетпӗр. Воспитанипе пӗлӳ кӑна мар, ача сачӗнче тӑрӑшакансем тепӗр чух амӑш вырӑнне те пулса тӑраҫ. Чи пултаруллӑ воспитатель уйрӑмра. Хутшӑнакансем те хастар пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара Алина Васильева илчӗ. Дерзайте, придумывайте, творите. Идущий вперед никогда не окажется позади. Тӗрлӗ номинацисенче мала тухакансене иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем чысларӗҫ. Вӗсен аллинчен тав хучӗсене илме тен тата та яваплӑрах пулчӗ. Вӗсем те ӑмӑртӑва хутшӑнса район чысне республика шайӗнче хӳтӗленӗ. Роза Чебукова социаллӑ педагог номинацире хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартма пултарнӑ. Нумай ҫул вӑл Сиккасси шкулӗнче тӑрӑшса ӗҫлет. Пирӗн шкулта халь 123 ача. Кунта ӗнтӗ 2017 ҫулта пирӗн кадет класӗ уҫӑлчӗ. Физкультура учителӗ ертсе пынипе пирӗн ачасем, кадетсем чылай республика шайӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн, иккӗмӗш вырӑнсем илчӗҫ. Вӗрентекенсем ӗнтӗ 14-ӑн пирӗн. Пире ертсе пыракан директор Михайлова Марианна Константиновна, вӑл питӗ ӑста, маттур ертӳҫӗ. Вӑл пулӑшнипе ӗнтӗ эпир те малалла талпӑнатпӑр. Ӑмӑртура пӗлӳ шайне кӑтартни кӑна мар, ачасемпе вӗрентекенсем пӗрле хутшӑнма пӗлни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ытларах эп социаллӑ педагог енӗпе ӗҫлетӗп. Преступность шкулта ан пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Учетра пирӗн шкулта пиллӗкмӗш ҫул учетра тӑракан ача ҫуккӑ. Вӗсемпе ӗнтӗ мӗнле ҫыхӑну тытмалла? Ачасене ачасемпе ачасем пек пулмалла. Вӗсен кӑмӑл-шухӑшне пӗлме тӑрӑшатӑп. Вӗсемпе калаҫатӑп. Ирсеренех килсен шкула мӗнле пурӑнатӑр, мӗнле пурнӑҫсем, вӗсен пурнӑҫне ыйтса пӗлетӗп. Ну, шкулта ӗнтӗ мӗнле каламалла, алхасакан ачасем пур вӗсем. Урок туса килмеҫҫӗ, алхасаҫҫӗ. Вӗсене ытларах явӑҫтарма тӑрӑшатӑп ҫав тӗрлӗрен мероприятисене. Вӗсене ертӳҫӗсем тӑватӑп, тӗрлӗрен ташӑсем вӗрентетпӗр, флешмобра хутшӑнаҫҫӗ вӗсем пирӗн. Ҫавӑнпа та ачасене ӗҫе кӳлӗнтермелле. Ӗҫе кӳлӗнтерсен вӗсен лайӑх мар шухӑшӗсем пӗтеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫулталӑк учителӗ номинацире 10 чаплӑ вӗрентекен хутшӑннӑ. Ирина Крылова Шӑхасанти кӗҫӗн классене вӗрентекен мала тухма пултарнӑ. Урока ӑнӑҫлӑ ирттересси, ҫӗнӗ темӑна сӳтсе явасси, ӑнлантаруллӑ пуласси ҫинчен паянхи лауреатсемпе ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӗр ҫывӑрмасӑр шутлаҫҫӗ. Ҫакна Янкӑлч шкулӗн директорӗ Светлана Станиславовна та аван пӗлет. Сцена ҫинчен паян вӑл шӑрҫаланӑ сӑвӑ йӗркисене вуласа хавхалантарнӑ. Эс хӗрӗм, тӑрӑшса вӗрен, учитель пул, ҫав ӗҫ пит ҫӑмӑл, ӗҫӗ пӗтет кӑнтӑрларан. Ах, халӗ ӗнтӗ эп учитель, пултараймастӑп калама, те питӗ йывӑр, те пит ҫӑмӑл, путатӑп тарӑн шухӑша. Енчен те эс минут шутлатӑн, урок пӗтессине кӗтсе часрах киле ҫитме васкатӑн, пахча хура, ҫемье тесе. Шкулта ҫуркун уҫӑлнӑ хыҫҫӑн килте пуҫлатӑн ӗҫлеме. Кун чух вара ҫапла ҫӑмӑл, аннепеле килӗшмелле. Е каҫ пулать, эсӗ ларатӑн, класпа задача шутласа ӑмӑртӑва ертсе пыратӑн. Кӗҫех концерт кӑтартмалла. Киле ҫитсен те пуҫра шухӑш. Урок туман вунпӗрмӗшсем. Вӗсен хуравӗ питӗ ҫӑмӑл, ку темӑна эп ӑнланман. Пуҫра вӗҫет ҫӗр тӗслӗ шухӑш, мӗнле урок ирттермелле? Ҫав йывӑр темӑна епле-ши ачасене ҫитермелле? Е пӗрлӗхлӗ экзамен умӗн ҫывӑраймастӑн эрнипе. Мӗнле-ши результат Ванюкӑн? Кайран та пӑлханать чӗре. Кун пек чухне учитель ӗҫӗ, чӑнах та, пӗртте ҫӑмӑл мар. Йӑнӑш тӳлетнӗҫем шутлатӑн, пулать-ши куншӑн пархатар. Вӗренекенсемпе юлташла та пулмалла, пӗрмай аталанма тӑрӑшмалла, ҫӗнӗлӗхсене шырамалла, теҫҫӗ паянхи ҫӗнтерӳҫӗсем. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Канаш районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче харӑсах ултӑ ҫурт тата унти дача ҫурчӗсем вутпа сиенленнӗ. Раҫҫейӗн Инкеклӗ ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар типӗ курӑка ҫунтарнипе сиксе тухнӑ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн сюжетра. Ҫулӑм ҫав тери пысӑк лаптӑкпа уйран пырса кӗчӗ, аса илчӗ арӑмӗпе упӑшки. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Энтриел ял тӑрӑхне кӗрекен Виҫпӳрт ялӗнче инкек сиксе тухнӑ. Кӑнтӑрла иртсен тӑватӑ сехет тӗлне уйран чӗртсе янӑ курӑка пула ҫулӑм хуралтӑсем патне ҫывхарнӑ. Пушар курасса, паллах, никам та шанман. Хыт хураран тавралӑха тасатас тесе чӗртсе янӑ ҫулӑм ҫынсен ҫурчӗсене тӗпӗпех ҫунтарса янӑ. Апла пулсан ҫакӑнта пурӑнакансем массӑлла информаци хатӗрӗсенче тухакан сыхлаттарӑва ӑша илмен пулать. Халӗ ку тӗллевпе яваплӑ сотрудниксем тӗрӗслев ирттереҫ. Инкекӗн сӑлтавне, айӑплисене тупса палӑртӗҫ. Пурӗпе хӗрлӗ ҫулӑма сӳнтерме нумай сехет хушши пушар машини хутшӑннӑ, 35 пожарнӑй тӑрӑшнӑ. Каҫхи тӑватӑ сехет тӗлне пысӑк ҫулӑма ҫапса антарма пултарнӑ. Савӑнтарать, пушарта пурте чӗрӗ юлнӑ. Постоянно пурӑнаканни кунта тӑхӑр ҫын пурӑнать, тӑватӑ хуҫалӑх хӗлӗн ҫӑвӗпе пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Так основном пӗтӗмпех кунта дачное хозяйство. Вот. Ну, ӗнер ӗнтӗ кунта пушар пулса иртсе карӗ. Вӑл тӑватӑ сехет тӗлне каҫхине ӗнтӗ тухрӗ. Уйран курӑк ҫунса килсе яла кӗрсе карӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе кунта ултӑ хуҫалӑх ҫунса карӗ. Вӗсенчен пилӗк жилой дом. Вӑрӑран юлать, пушартан вара нимӗн те юлмасть текен чӑнлӑха Виҫпӳрт ялӗнче пурӑнакансен курма тӳр килчӗ. Курӑка чӗртсе ҫунтарма юрамасть, инкек патне ҫитесси те аякра мар. Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов, Виҫпӳрт ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.